Bonerianonan tur sin miedu. Ban tuma loke ku ta di nos bek. Bless! Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai. Despues di dies dies dies, Bonerianonan a pèrdè tur nan derecho pa goberná nan mes. Gradualmente ta remplasá tur e hefenan lokal di departamento, tantu gubernamental komo no gubernamental, pa otronan. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní ta duna nos e posibilidat di haña e derecho ei bèk. Pone Boneiru bèk riba e lista lo fòrsa gobièrnu hulandes pa reportá tur aña na Nashonnan Uní tokante e desaroyo di e hende lokal boneriano konforme leinan internashonal, artíkulo 73 di Nashonnan Uní i derechonan humano. E programa aki, Nos Bèrdat, lo splika e proseso di pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní pasobra e pueblo di Boneiru meresé lo mehor. Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai sa kita e lifestyle sali bula bando take what's mine. No ta nos, bosnan tin e kaya trubel. Ta keda oprimi lei i nan no ta super. Nos tin ku biba bai nivel pa bosnan biba super. P'esei nos ta bin duru riparando. Bon tardi, oyentenan tur. Bon bini den un programa mas, un programa di Nos Berdad. Awe djaluna diesocho di mart 2024 nos ta bek ku un programa informativo, edukativo di konsientisashon. Esei ta nos meta, konsientisá pa asina nos yuda edifiká i empoderá nos hendenan pa asina nos logra un base mas sólido di di konosementu i informashon, asina ora situashonnan presentá nos dilanti nos tin mas informashon ku por evaluá situashonnan, diskushonnan i duna nos mes propio pensamentu na situashonnan, na asuntunan. Si bo no tin informashon di mas banda, anteor ei bo ta haña bo ta òf nos a haña nos pa sigui lokual ku nos lidernan, hopi di nan a bin ta splika nos durante añanan i a desviá nos for di e kaminda di emansipashon, desviá na e kaminda di nos derechonan, desviá nos for di nos kaminda di outodeterminashon, desviá nos for di tur kaminda ku ta pertenesé na derechonan humano di hendenan sivilisá den un mundu sivilisá den siglo bintiun. I lamentablemente nos ta tabata asina aki pasobra ku P'esei ta nos realidat, p'esei awe nos a sinta akinan, p'esei tur e kosnan ku a pasando rònt di nos a tumando lugá pasobra nos no ta tin informashon, nos a wòrdu ningá òf premedimadamente, premeditá, si, òf mihó bisa na papiamentu pa malu no a Duna nos informashon. Pa malu no a eduká nos, pa malu no a siña nos di nos pasado ni derechonan, ni nada di haber pa asina por a tabata asina fásil pa ora pa bolbe bèk ripití kosnan ku nos antepasadonan pastor dje den un forma moderno ripití nan ata nos no sa. Nos ta den un situashon ku nos ta buskando sosten aki, buskando sosten, pero e mesun hendenan ku nos ta buskando sosten serka nan ta e mesun hendenan ki ta esunnan ku ta koperando ku esun ku a ningando nos tur e konaki, ke mende òf e grupo di e kolonisadó. Ke mende ta esei ta nos realidat awe, a start asina awe, pero tin ku sigui, nos ta sigui hasi nos bèst, pero tambe nos ta na altura si ku tin un gran. Grupo di siudadanonan boneriano, sí, ku no a pèrdè speransa i ta sigui nos programa. So, konstantemente mi a keda, nos ta keda aña aña nan a sali lanti bisa, ey, nos a skucha boso, nos a skucha boso djaluna. Ke mea di e esfuerso ku nos a hasi aki no tabata por nada i no ta por nada. Pasobra el a keda ku e e e, komo bisa, e simia, e e rais di speransa a keda bibu den pueblo boneriano i awor e ta, komo bisa, e ta biniendo bèk, e ta saliendo bèk. Hañando forsa bek. Desei nos ta tòg un bia gradesido i kontentu ku nos a logra tene e speransa di e pueblo boneriano na un gran parti bibu. So e ultimo kos ku bo tin ku pèrdè ta speransa. Bo pèrdè tur sort di kos, pero ora bo pèrdè speransa no tin nada mas. Entonces esei ta duna bo e chèns di e lastu sekònde ei bo por draai bèk bòltu kambia un situashon. Pero si bo pèrdè speransa no tin nada mas. Pasobra di mes kiko ku ta bini bo no sa mes ke bini pasobra el a pasa bo bai. Pero si bo tin speransa bo keda atento ora bo por gar'é bèk i i haña un salba un salbashon òf un kambio ku ta na bo fabor. Bon. Awe nos a nos a start ku un programa kaminda nos a bai tira un bista bek riba e akshonnan òf eventonan ku tin siman pasá, fin di siman pasá na Boneiru. Esta un evento ku a a inkluí un gran parti di Boneiru su sosiedat sivil, si, ku ta hendenan ku ta traha den e sektor di ku nos a bin ta operá den dje pa años, nos yama síviko sivil òf organisashonnan no gubernamental, NGO, ta organisashonnan no gubernamental, esei ta nifiká NGO, Non-Governmental Organization, ta lokual nos a bin ta traha den dje pa años, pa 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 di djeinan nos buska mas posibilidatnan na derechonan ku organisashonnan gubernamental a kita for di nos. Bo magina bo? Sí, organisashonnan gubernamental huntu ku e organisashonnan gubernamental di Hulanda, di Boneiru, nos lidernan den organisashonnan gubernamental a entregá derechonan di nos komo hende. No tin komo gobièrnu, komo hende. So gobièrnu tin tin su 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 gobièrnu lokal tin su outoridat, tin su kompetensia, tin su kosnan ke tin traha riba dje. Pero la kita derechonan ku nos tur a nase kuné, ku nos a heredá for di ne pasado, ku nos a tur di nos historia nos a atkerí, sí, nos a haña durante tempu derechonan, pero tambe a heredá derechonan. Nan, e organisashon gubernamentalnan a kita nan, entregá nan bou di pretekstonan polítiko, hopi bia partidista, no asta partidista, asta me keda nivel personal. Pasobra derechonan humano ta di tur hende, no ta di partidonan ta, no ta di gruponan ku a kere nan ta elitario o na gruponan ku sa mas ku otro hende, no, e derecho humano ta pa ta tur hende di e isla. Nan a brua tur kos den otro, ata nos tin ku bringa un bataya asina grandi, nos a bring'é asi internashonalmente bo a kon por trese un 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 draai bek den henter e direkshon kompletamente Schuin, skeef, prua ke ke a ta kanando, pero nos ta yega hopi leu kuné i nos ta tresiendo e e kambio bek direkshon di Boneiru. P'esei nos a papia mas lat over di dje. E parti mi papiando mi ta kuminsá promé parti di dje ki ta over di e parti di boluntarismo. E parti di e siman pasá e tabatin bon dut. Sí. Bondu ta un palabra ku a bira masha konosí den boki pueblo na Boneiru. So bondu a trese na nos realidat ku nos por dediká algun tempu di nos di nos tempu liber na asuntunan di komunidat, yuda otro i bo ta logra kosnan grandi dor di yuda otro. Tin un tin un quote hopi importante cu tempo mi tabata presidente di plataforma di NGO, si mi tabata presidente di NGO plataforma, si cu ora cu a e cambionan mester a tuma lugar pa nos a stabilisa e asunto aki, ta mi tabata e tempo e presidente, pero un quote mi ta mi ta bay den parti mucho hoki pero mi bay den parti caminda cu nos a logra como unico isla Boneiru mantene un plataforma di NGO. Si esei tabata un di e un di e hazañanan ku mi ke papia mucho over dje pa e brua atrobe pero esei tabata un di e kosnan ku nos a logra pa Boneiru anto e organisashon NGO Plataforma a ta organisando e por ehèmpel e Bon Doet. Ande Bon Doet ta un akshon di boluntarionan ku a yuda organisashonnan, yuda gruponan den komunidat ku tin ku ta traha trabou di boluntario tambe ku den e sosiedad sivil ku. ku ta trahando yudando komunidat den un manera òf otro, hendenan yudando nan e di ku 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 loke nan tin no pa pa por yuda realisá kosnan ku nan tin pensá òf kosnan ku nan tin pará pa basta tempu pasobra un esnan na Boneiru e koki ta pone tur hende a pone man aki ai pa kon nan bai pero esei bon dut a krea su nòmber kaba na Boneiru den kua di nos ta nos di derecho humano Boneiru Human Rights ku e parke ku di hunga ku nos tin ku nos a traha pa Boneiru esei e Boneiru Human Rights tabata tin un akshon basta formal wikènt pasá i djabièrnè ku nos keda para ketu riba dje anto nos keda gradisí i tambe nos a traha un komunikado mi ta lesa aki ku ta referí na ne pasobra e ta importante importante pasobra Human Rights a a hasiendo un gran trabou pa Boneiru internashonalmente Boneiru ta Bou di a yega su atencion di comunidad internacional pa e via di Human Rights, cu ta un terminologia mundialmente conoci, si, Human Rights, derecho humano, na Bonaire esaki tabata no existente, tabata papiando over di hopi otro cos, vota pa mi, vota pa ken, Mi a yuda bo ku esaki, si a yuda mi ku kua, si no, represaya, trabou, etsetera, pero human rights ta un kos ku si un hende sa su derecho e ora e ta yuda su komunidat mas tantu, yuda hasta e politikonan ku no a haña e lès, esun biehunan ku a siña nan kon nan tin ku hasi kos, bo siña nan, no, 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 nos tin derecho, ta asina e kos tin bai no. Mester entregá esaki, pèrdè bo dignidat, entregá bo isla, entregá kos pa bo haña algu. No, bo tin derecho riba dje. Un ta fabor na bin hasi nos na Boneiru. Ta un derecho ku bo a nase kuné, derecho ku bo yunan tin, derecho ku nos tur tin. Bo mester entregá bo mes, entregá bo dignidat, entregá bo isla, entregá tur kos pa bo haña algu ku ta bo derecho. Ta meskor bo kaba traha, Awor mi ta papia un palabra ku nos tur komprendé. Ora bo traha henter luna, bo tin ku pidi e doño di trabou, Plis, paga mi. Plis, mi ke mi sèn fin luna. No, dikon bo hañ'é? Pasobra bo ta bo derecho. Bo traha, ta bo derecho. Esei ta derecho. Un palabra asina simpel, pero nos no tabata us'é riba nivel di e nivelnan di kosnan ku ta bèrdat fundamental pa nos. Nos sa di dje, pasobra nos sa ku nos traha fin luna doi trabou. Of ken ku nin a paga ta masha loko no bin riba nan. Ta esei tin tur e sindikato ku kiko ku konai ta pa bringa pa pasobra trato. Ta esei nan a bringa pa bo. P'esei boso a sera grupo huntu bringa nan yama e sindikato. Paso dikon? Pasobra traha anto bo tin derecho ori. Nos a nase hende. Sí, hende nos ta. Nos a nase ku derechonan humano pasobra nos a nase hende. Mi a bai un tiki dip den dje, pero e ta importante pa nos komprendé e konsepto dikon nos ta papiando e koki, pasobra dor ku bo a nase hende, no pasobra bo a nase na Boneiru so, no pasobra bo a nase den famia ken, no pasobra bo ta parti di kua, no pasobra bo di kua nashonalidat, bo ta kinan na Boneiru, bo ta un hende, derecho humano a konta pa bo, pa mi, pa nos tur. Nada di haber ku nada otro. Esei ta e base di derecho humano. Esei nos ta elaborá un tiki di dje pa pa pone esei stret. Bon, mi tin un komunikado ku nos a saka over di e akshon di Bon Doet. E mes ta papia pa su mes. Bonaire Human Rights Organization, Bonaire Human Rights Organization ta kolaborá ku Kooiman Total Safety First i Keller Williams Real Estate den tremendo Bon Doet 2024. 2024. Djabièrnè diesinco di mart e promé dia di akshon mas grandi di boluntario riba Boneiru, Bon Doet, organisá pa NGO Plataforma den kolaborashon ku Oranje Fonds a tuma lugá. Bonaire Human Rights Organization tabata hopi kontentu pa konta ku empleadonan di Kooiman, Total Safety First i Keller Williams Real Estate Bonaire Boneiru komo boluntario, un grupo grandi signifikativo di siudadanonan konsiente i komprometí a dediká nan tempu komo boluntario ku hopi grasia i entusiasmo. Un tim a fèrfe dilanti i patras di edifisio, miéntras e di dos tim a limpia kita e matanan patras di e edifisio. E di tres tim a konservá e archivonan di kortenan di koran ku ta bai bèk te ku diesinku aña. pasá di trabou di abogasia pa derechonan. E di kuater team a kompilá tres album ku fotonan di koló, e mishon di Bonaire Human Rights pafor di Boneiru yamá 536 Dia Bonairean Lives Matters, tambe e di promé e Valentine Dinner and Dance anual i tambe un album di e logronan históriko di Bonaire Human Rights ku a wòrdu konsedí e status spesial konsultativo di e Konseho Ekonómiko di Sosial di Nashonnan Uní, meskos e miembro asosiá di Caricom su Komishon di Reparashon. Boluntarionan ta e alma di Bonaire Human Rights Organization i di NGOnan ku generosamente dunando nan tempu, ekspertiso i pashon pa apoyá nos mishon di promové i protehá derechonan humano pa tur habitantenan na Boneiru, sí, pa tur habitantenan na Boneiru, komo sea via abogasia pa gruponan marginalisá di nos komunidat, konsiensitando riba situashonnan sosial urgente o dunando asistensia na esnan den nesesidat. Nos boluntarionan ta hunga un ròl fundamental pa impulsá un kambio positivo i krea un sosiedat mas inklusivo i hustu i igual. Krea un kambio positivo pa krea un sosiedat mas inklusivo i hustu i igual. Nos ta inmensamente agradesido pa kompromiso resoluto di dedikashon di nos boluntario, asina Visepresidente di Bonaire Human Rights a bisa. Nan esfuersonan boluntario ta instrumental na avansá nos mishon i hasi un diferensha signifikativo den bida di otronan. Nos ta ekstendé nos mas sinsero agradesimentu pa kada un boluntario ku a kontribuí nan tempu i talentonan pa apoyá e trabou di Bonaire Human Rights Organization. Komo boluntarionan nos mes, nos ta impulsá pa un vishon kompartí di un mundu kaminda derechonan humano ta universalmente respetá i defendé. Asina un boluntario dediká a bisa Bonaire Human Rights Organization. Ta un privilegio pa ta parti di un organisashon ku ta dediká na marka diferensha tangibel den bida di otronan. I mi ta honrá pa kontribuí na e trabou importante aki. Bonaire Human Rights Organization ta mantené su kompromiso pa sostenibilidat i empoderamentu di e ret di boluntarionan, brindando trainingnan kontinuo, sosten i rekonosementu pa garantisá ku boluntarionan tin e hèrmèntnan, sí, e toolsnan i rekursonan ku nan mester pa prosperá den nan ròlnan. Durante e evento aki di Bon Doel di NGO Plataforma Boneiru, Bonaire Human Rights ta enkurashá personanan i organisashonnan di henter nan mes, sí, di retnan boluntario brindando training pa garantisá ku boluntario tin e hermanikus pa nan mester pa prosperá den nan ròlnan. Durante e evento aki Bondud NGO Plataforma Bonaire, Bonaire Human Rights ta enkurashá personanan i organisashon di henter Bonaire pa join nos, sí, den selebrando e poder transformativo di boluntarismo i pa rekonosé e kontribushonnan vital di boluntarionan. Hopi importante. E Organisashon di Derechonan Humano di Bonaire ta dediká pa promové i protehá derechonan humano pa tur habitante di Boneiru atraves di abogasia, edukashon i partisipashon di komunidat. Pa mas informashon tuma kontakto ku señor Davika Pisasar Shaw, presidente di Bonaire Human Rights Organization. Su WhatsApp ta 599 786 4576 òf por email tambe na organizationbonairehumanrights@gmail.com. Tin un ofisina den Kaya Libertador Simon Bolivar 26 dilanti e rotonda na Misa. Einan nos tin esei ta e ofisina kaminda tabata tin e trabounan di mester di verfmentu, renovashon a tuma lugá, ta tin failmentu, basta kos nos a hasi e wikènt pasai. Anto esei ta importante, esei tabata importante pa pa djis reflehá un ratu riba dje pasobra nos sa ku tin sa sigur siman di hopi otro notisianan kaba aliñá pa Pa nos sigui bai kuné atrobe siman ku bingi. Esei asina nos ta bibando di notisia pa notisia. Kada siman tin otro un tema. Siman pasá nos tabata na Hulanda, nos gobièrnu ta na Hulanda, kaminda ku Hulanda no tin gobièrnu mi sa kuantu luna pasá. Pero nos ta na Hulanda papiando over di gobierno, papiando over di yenkos, sin Hulanda sin gobierno, gobierno demisionario, pero mi a bin mas aburrido esei tambe. Pero como de con nos a kere yenkos, pero hopi kos no ta manera nan ta splika, pasobra e konan aki tin kos mas profundo tras di nas. Pero anyway, mi a bin sigui riba e parti aki, e parti aki ta esun di Caminda cu e palabra boluntarismo, mi a ripiti un di e frasenan aki, Join nos celebrando e poder transformativo di boluntarismo, si, y pa reconoce e contribucion vital di boluntarionan. Entonces a trece nos na un topico di boluntario cu Ta importante Boneiru, no ku Boneiru no konosé, Boneiru konosé boluntarismo kaba, pasobra nos sosiedat chikitu ku nos ta den aki ta dor di, no bisa, ami e lema ku mi tabata bisa na prinsipio pero mi kasa mi no bis'é ta over di tempo mi ta traha na NGO plataforma ta the more we share the more we have. Na papiamento nifiká mas nos kompartí, mas nos tin. Ke men di esei tabata un di filosofianan ku mi ke nos a biba ku na Boneiru, ku a yuda nos komo pueblo bisa prosperá. Tur hende ta yuda otro pasobra hopi nos poko kosnan ku nos tabata tin ta nos mi ta bis'é den hopi kombersashonnan awor e ke mas importante pa nos. Reflehá riba e kon aki pasobra nos tur ta tin nos kas, sí, òf kasi nos tur ta tin nos kas, no ta ku nos ta pober òf kiko, nos un manera òf otro nos ta yega na nos kas pasobra nos ta bin huntu, yuda otro, logra e kosnan ei, traha huntu, famianan, amigunan, nos ta lora huntu, nos ta tin esèn pero nos ta lora yega na e kosnan ei. Esei tabata, bo por yam'é boluntarismo, pero tambe bo por yam'é, mi a pone den un konsepto ku nos por komprondé òf yuda otro komprondé mas mihó kiko esei ke nifiká den henter e konsepto di bon dut. Nos ta tin un base di kohe den nos sosiedat kaba eigenlik kaminda nos tabata yuda otro, besiñanan, famianan, pa pa nos tene otro bon i tambe bai dilanti huntu. Anto e parti bon dut ta trese bo ki na otro nivel bek dilanti, kaminda a base organisashonnan ku a nase den komunidat pa motibu di atrasonan, retrasonan, si retrasonan, situashonnan, kosnan ku no a wòrdu atendé pa instancianan gubernamental cu ta nan responsabilidad primer pa haci nan, of hendenan den comunidad cu ta consciente y tin ta comete pa yuda a a tabata bin hunto y lanta organisacionnan cu metanan pa yuda comunidad. Anto esey na hopinan tur nan cas tur ta riba base di voluntarionan ta hacié. Ora ku un atario mira un vèlt un tim bala a train, aina tin un boluntario òf dos tres ku a yuda e muchanan. Ta boluntarionan ta tur hende ku a ku a haña formashon ei, ku tabata na yunan ta bezig, e hende ku ta trahando i ta hasiendo e kos, un boluntario ta kasi tur bia. Esei ta un ehèmpel so. Asina tin tin varios kos. Ta esun ei ta ayuda forma hendenan responsabel den nos komunidat, hendenan ku tin e e ku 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 a lanta ku un sierto disiplina, un sierto motivashonnan pa hasi kos bon, si hasi kosnan positivo i bon, palabranan ku mester usa, anke ora ku nos ta papia obi nos derechonan, esunnan ku no gusta tabata brua brua e pueblo bisa Bo sa papia kos negativo? No! Ora mi papia di mi derecho, un ta kos negativo. Ta kos ku abo bo yu a nase kuné, ku abo no sa pasobra na bo organisashonnan gubernamental, gobièrnu, politikonan a entregá nan. Nos tin trese diskushon bèk dilanti pa bo sa ku abo tin e derechonan ei, bo yunan tambe tin e derechonan ei. Bo nietonan tambe tin derecho na esun, nan ku mi tin derecho na e. T'esei tabata e diskushon semper ku nos trese dilanti, t'esei tabata lokual nos a para p'e, i tur ta basá riba hechos, facts, facts, facts. Nada di papia pa papia, pasobra nos no a papia pa papia, nos a papia ku kosnan. Fact, kon nan dokumentá kon nan ku abo por bai, tur hende por bai riba riba internashonal riba abo ke tin Google ku tipo di kosnan asini pa informashon aki fásil. Kon nan a papia nan aki bo por bai chèk nan bai riba e website di Nashonnan Uní buska lokual nan a papia over di dje nan aki over di paisnan sin propio gobernashon buska over di derecho humano. Bueno te kone pero nan nos lidernan a tene nos pa malu, si pa malu nan a kopera ku e gruponan den komunidat ku ke sigui tene un pueblo desinforma, tene no konsiente di nada, ta nan a a yuda nos yega asina leu ku awe. Hopi no ta sa mas ki mester hasi, hopi a pèrdè speransa, pero nos si a keda konsekuentemente buska, buska, kana, kana direkshon di e bèrdat di di lokual ku ta enserá un pueblo i su derechonan. Den kuadro ei nos ta kòmbersá i nos a sigui kòmbersá tambe i e e wikènt ei tabata da boluntarismo tabata e tema prinsipal. Pasobra en tempo andú ta drai riba e konsepto òf òf e e pensamentu di boluntario. Pone bo man, yuda, por hasi kosnan grandi, hopi, pero jammer ku nos komo pueblo, ku tabata un pueblo trahadó, ku a yuda otro semper ora ku a haña chèns di Hasi hendenan politica a drenta, la drenta riba mal pia, si, esei mi a probecha peg'e trae bon dut aki, pasobra nan a drenta riba mal pia, so lugar di bin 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 crea un nacion basa riba democratisacion, basa riba informacion pa bo sa bo derechonan, a crea henter un comunidad a base di e palabra corecto ta fabornan politico si of ya den cosnan yam'e pero cu caminda cu no ta tin e parti real democratico di un pueblo vota ta e parti final di un sistema democratico. Pero e el a bai riba parti di fabornan i tipo di asuntunan loyalidat i no riba parti real demokrasia ku anto esei nos a da nos ta direkshon pero tur hende keda e koló un koló kua koló i esei no tabata di problema pasobra ku tempu pueblo lo Reacciona riba dje, e sistema di patronahe politico, esei ta e palabra corecto, tabata e sistema cu nos a a wordo guia den, si, ke nos lidernan lugar di concientisa nos hendenan di nan derecho pa nan bira mas fuerte, tabata bisa nan, vota pa mi, mi duna bo esaki, vota pa mi, nos yuda bo kesaya, anto yuda otro sini. Ku fabor, anteori e parti kaminda no mester a bira fuerte komo un isla kaminda nos ta sa nos derechonan, nos sa dikon nos tin ku vota. No ta pa kos, bo vota pa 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 bo futuro di bo yunan, derechonan ku nan tin wòrdu protehá. Anto awor nos ta kaminda na entregá tur kos. Anto no esei se no entrega so ora ku pueblo a bin huntu bek sera kabes huntu uni bek bisa no un direkshon no mi ke bai pasobra ku a trapando nos derechonan fundamental a violando nan ainda e politikonan aki si esun nan mes ku ta na poder awe ku a kaba sali Hulanda siman pasai nan mes ei a Bisa e pueblo, Min tin ku nes ku bo kiko bo derechonan ta, min tin ku nes kiko bo a vota den un referendum, pasobra referendum pe anos a disidí di ankra bo. Sí, e mesun Daisy Coffie, sí, konga Sal Sa Salvador awe, huntu ku Clark Abraham konga masha bunita Splikadó Yenko, pero e mes, nan dos ei, si huntu ku Philip Vrolijk mi menshoná nan, pasobra koki ta histórikamente facts, lokual mi bisa bai wak koki bèk na 2018, diesshete, ken ta esunnan ku ku a a a kontra di un pueblo, su vota desishon kontra di henter tur derechonan ku nos tin komo pueblo, tur e konsehonan internashonal ku tin pone ku a disi tòg. Nan no tin kunes ku nada. Un pueblo ku nada so boneiano hendenan humilde hendenan ku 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 a keda kere anke kiko bo hasi nan si so ta mes hendenan a konta nan storia awe trobe a saluda nan bin konta nan mes storia awe trobe si nan mes a disidi di ankra nos. Konta tur kos, tur prinsipionan humano. Anto, ya, koke bira un pelea grandi internashonal pa wak kon nos por handle henter e koki bek. Pero ya, nos no a entregá i nos tin ku sigui kòrda i spièrta ku e kos aki ta. Na e nivel ei ki nos tin bai handle e pa wak kon nos por balansa e koki somewhere bek. La nos sigui papia pero awor ki tin un otro nos ta biniendo ku un otro kaminda, un kaminda internashonal di Nashonnan Uní kaminda ku nan por bin wak bin wak ku nan por yuda nos balansa e koki bek. Ya, esei ta nos realidat awe. I bon mi a sali di bon dut kai den sei pasobra na final ta tur e konan ku nos bringando p'e na Boneiru aki hopi nan ta nos derechonan i awor aki nos tin yuda otro manera bon dut a hasi pa pa para huntu pa wak kon nos por salba i kambia i drecha si drecha kosnan. Di ku nan pa malu a hasié, kos pa malu, pa malu, paso ta kontra derecho, ta kontra un pueblo, lokual nan bisa, anto a hasi manera nan ta bin papia, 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 anto a hasi tur hende, tur hende, òf hende no sa kiko bo sa hasi, òf hende no ta komprondé kiko bo sa hasi, esei ta abuso, no abuso so. Abuso di marca marca e e e abuso mas grandi bo comete como con un pueblo ta esey si bo si bo faya manera esnan a faya icha baina den parti financiero nan na polis cu recherche con nan con nan con nan cu bo pasa hende pero tin bia ora cu bo bo ta bo ta stabil con nan bo pasa bo pero ora cu bo mishi cu e cosnan fundamental aki. Bo por mishi ku algu di henter nos pasado, sí, henter bo historia, bo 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 trapa riba dje, henter futuro generashonnan bo ta bezig ta perhudikando nan nan anto abo. Anto no hasi manera bo no sa, bo no ta komprondé, pasobra si tantu bia nos a splika i bo mes no ke buska drechi, anto si bo haña sa, anto keda keda hunga ròl manera ami sa ki mi a hasi. Of, mi hasié pasobra mi ta kere esaki, bo ta completamente robes, completamente robes. Pasobra ku ken ta kok ku ami a bisa, ta kok ku mundo a pone pa guia, yuda pueblo na manera nos. Enton abo un ta interesá pasobra bo ta kere bo ta di gruponan privilegiá, gruponan ku ta nan ta disidí ki mester pasa den un isla, pasobra sobranan no tin e kapasidat òf no tin e parti privilegionan ku nan tin, pero anyway, nos a sigui papia ku nan den futuro, pero esaki ta trese wetari den e parti aki. Mandy, sera ku e bon duty asina ku ta un bon inisiativa. Pa Boneiru i e lo sigui rekordá nos ku huntu nos por logra hopi hopi mas huntu yudando otro. Bandut a reflehá esei wikènt ku pasa ei ku bin huntu un ratu tur e mannan ei tur e kabesnan tur e pensamentunan ei kosnan grandi bo por hasi huntu i esei nos komo pueblo Mester a haña di nos lidernan como un pueblo cu ta tin mester tin un meta, un meta pa con nos por a desaroya hunto, logra miho pa nos como isla hunto, ta nos a bringa otro, destrui tur co cu ta tin, destrui Antillas, destrui E sistema na Boneiru kaminda nos tabatin un tiki outonomia, demokrasia, nos a destruí e konai. Tur kos nos kita for e kaminda, nos a mantené e nòmbernan si pa kada pa hendenan no komprondé kiko nos a hasi. El a yama nan mes gobièrnu. Yama nan es deputado, yama nan mes conseho insular, yama nan tur sorti cos, pero nada cu tabata existi cu den democracia, cu un pueblo tin civilisa den tempo moderno cu tin, nan a kita fo'i nos, anto awor un rol di ke salba un pueblo cu nan mes a hinca den problema. Anto esei ta bay asina no, pasobra ta gewoon a saca nos fo'i den un sistema caminda nos tabata den un statuut, caminda nos tabata igual den statuut cu Kòrsou, Aruba, Sint Maarten, Sint Eustatius, Saba cu Hulanda, nos tabata igual den statuut. Konta bon, igual, unu. Awor ke nan hinca nos den Constitucion Holandes. Bo sa kuantu hende tin den Konstitushon Holandes den Tweede Kamer? Shen sinkuenta miembro. Anto ni un parti di bos bo no tin den. Saka saka for di un sistema kaminda bo tabata tin un un mesun bos ku tur otro hende, pone bo pèrdè tur e konen. Anto bin splika bo siman den siman afó, aña den aña afó, splika hende splika hende yen kos. Sorry, esei ta e bottom line. Esei los ke rekordá. E traidornan aki ku nan hasi ku e pueblo bonaiano. Sí, esei ta duru, pero esei ta nos realidat. Ku tambe bisa esei ta e factsnan. Kualke hende splika nan aki, lokual mi a papia betar, splika nan pa nan sa. Konseheronan ku a hinka boso den e kaminda aki, laga nan bisa nan lokual mi a bisa betar, ripitié, puntra nan lokual James a bisa ta asina ta bèrdat? Nos ta tin un vos igual den statut. A saca nos sin vota, sin nada fe den statuut, hinca nos den Constitucion Holandes, e mes nan a sali Hulanda siman pasai, caminda nos tin nada mas. Awor ki, si, nos a duna bo, bo tin derecho, caminda tin 150 hende vota riba bo cabes, anto dicidi pa bo, bo ta existi mas den mundo ki cu ta yama democratico cu nos a biba na den. Bon, mi tin bin bay. Bon, pero nos ta para nan, nos a sigui bringa y nos ta na Nacionnan Uni. Ku nos kaso, nos kaso den man di Nashonnan Uní na monte aki, pa wak kon nos por trese parti di derechonan ku nos a pèrdè na e bèk na dilanti. Anto, benefisionan ki ta riba e lista ku nos ta bringando pa bai riba dje aki, nos ta nos ta yega einan, si, awor ki nashonnan, paisnan nashon ta trahando riba e kaso, mi por a ripitié, personan. Ku ku ta no atende opshonnan ku no sa 100%, si nashonnan ta paisnan trahando riba nos kaso den momento aki, kualke momento e temponan ku ta bini aki por tin e momento kaminda nos lo tende esaki bira konkreto sosode. Pero banda esei e motibu nos ta nos tin benefisionan, esei ta e motibu ku nos ke bai. E benefisionan ta, por ehèmpel, ku e Komité di Dekolonisashon Nashonnan Uní ta funshoná komo un terser parti neutral entre Boneiru i Hulanda. I e ta riba temanan di por ehempel di outodeterminashon, propio gobernashon i ta proveé informashon riba desaroyonan teritorial, ta fasilitá prosesonan di determinashon spesífiko pa e teritorio, ta ofresé konsehonan tambe. Nan ta yuda sostené pueblo di Boneiru pa fortalesé su rekursonan nesesario. E ta kondusí seminarionan regional anual ku diskushonnan kara a kara ku representantenan di gobièrnu, sí, gobièrnu di Boneiru tambe, sí, sosiedat sivil, ta e gruponan ku nos a papia over dje, NGOnan, tambe ekspertonan i nan ta despachá mishonnan di investigashon i konseho pa Boneiru. Awor aki nos tin asina tantu problema den edukashon. Se, ta bis'é, ami tin esun ku tin kurashi bis'é. Kuantu hende a aprende? Den den esun di kuido. E dos kosnan ku na Hulanda òf esunnan ku akinan ka broma a bai di lan na Boneiru, edukashon a bai di lan. Ki ama ta koe? Kuido bai dilanti, kuido bai dilanti, no pa e boneriano ku si nan ko e drenta na hospital e no ta sali mas. Si nan wiska pasa banda di e sistema ei, bon ta bon ta sali. Mi tin hende ku tin mas di un aña na Colombia, serio ku mi konosé. Unda bo tene algu asina ta kos. E konai no ta no ta no ta kuida koitano. Un ta yu un ta dilanti pa bai asini. Kon ta pasa ku nos hendenan asina nunka. Edukashon pió. Lugar bai dilanti. Sí, pasobra den aña spe aña sesenta nan ku ta un derecho humano di un pueblo, ta un derecho humano di yu nos yunan pa haña edukashon den nan lenga materno, esei ta un derecho humano, komprondé. Nos a wòrdu e drai bèk na nivel promé ku e tempunan ei. Pon, no di tur hende papia masha bunita, keda papia papia tur dia over di yen kos, pero e base di bo pueblo na kita fe di bo. Kiko mas bo tin papia ori ora ku na kita e kos mas principal ku ta edukashon ku mester ta bo futuro, na kita fe di bo, bo no tin futuro mas. Bo futuro no ta traha awe tardi, awe siman i kome kobra fin luna anto bo bo na bida. No, bo futuro ta sòru pa bo yunan tin un base ku abo ta tin pa nan por stap riba dje bai dilanti. Pero ku bo kita ku e fe nan, no tin nada pa nan. No bisa mi ku nan ku ku el a bai dilanti ora ku a kita e kos mas fundamental for di nan. Ke mende e konan aki ta kosnan ku e hendenan aki por drenta yuda nos pasobra nan por nan a papia nan bisa pero nan a bin hasi investigashon spesifiko ku statistikamente no papia manera politikonan papia si kos ta drecha. Mustrami statistica kico a drecha, conta el a drecha, ki porciento ta cuanto el a bira ora aki y cuanto el lo bira despues. Ah, anto esaki ta cada aña tin reunionnan manera mi a splica cu tin cu responsabilisa. Hulanda ta bira responsabel. Nunca den historia e mes a responsabilisa y nos politiconan akinan no ta interesa den responsabilisacion pasobra nan tin responsabilidad mas. Bo ya tende na mundo. Di den mundo moderno anto ku ta tin pueb tin hendenan ku a traha paga belasting si hopi belasting pa nan perde kas ku nan ei so ku nan belasting a bolbe subi ki dia ki trohe luna e aña aki tur negoshinan ku nan ei paga tur belasting pero bo ni nada di bisa resen belasting nan no a duna responsabilidat tampoko riba dje. Kon era posibel na mundu? Nos a biba na dje masha kontento tur hende borotá tur dia na televishon, radio, pero e konan simpel, mas simpel, básiko den mundu sivilisá nos no tin nan. No, mundu sivilisá ta outo ku iPhone. No, si tur hende tin nan na mundu awoki, mundu sivilisá tin kos fundamental manera demokrasia, Caminda cu bo ta tin responsabilisacion riba e locual no haci como comunidad donde esey ta paga belasting. Derechonan. E con e mundo civilisa para p'e. No iPhone cu core den un auto. Pasobra esey ta bo hermentnan cu nan usando pa tene bo subdesaroya, tene bo subordina, tene bo bao di un dominio extra exterior. Kere ta esei ta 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 desaroyo, kere ta esei ta adelanto. No, tur hende tin e konai na mundu kaba. Lokual nan, lokual tur hende tin ku nos no tin, ta e konai ku mi a splikando aki. Ku lo ta pa bo yunan por krea nan pais, nan isla, ku manera nan mira ke loke ta, esei nos no tin. Esei, bon, anyway, riba e lista. E Komité Spesial Nashon ta mantené situashon polítiko, ekonómiko, sosial bou di revishon anual, sí, kada aña, no kada kuater aña tin votashon, a bin primintí, no, kada aña tin un revishon i ta monitoreá tur e aktividatnan ku ta kondusí na propio gobernashon na Boneiru. Esaki a kuer ku deseo di pueblo di Boneiru. E ta case by case. No kuenta mo grandi of bo chikit, spanta ken. No, bo papia ku pasobra bo chikitu ken Hulanda sta yuda nos. No, Hulanda tin obligashon. No obligashon, so e tin responsabilisashon. E politikonan dje ku nan a tene bo spantá pa bo no buska bo derechonan. No, bo tin derecho ta yuda nan yuda nos. Nos tin derecho. No tanten ku bo no komprendé ku ta derecho bo tin, bo keda biba bai miedu, bo keda boka ketu, bo keda laga kon nan sigui pasa, anto tiki tiki no kabando. No keda kaba, kaba. Anto e ultimonan ku a tene papia ta esunnan ku a papiando awe. So esunnan ta e ultimo ku tin despasé. So tanten ku nan a papia, nan bisa hende nan oke na isla. Pero tur sobra hende a despasiendo, a desparesiendo, a bayendo, a kabando. Di un manera of otro nan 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 tin dispersé. Esunnan ku a papia lo keda pasobra ta nan tin papia. Tur sobra otro hende lo dispersé. Mi a mira e kaba, ta dos tres hende mas keda na ultimo, esunnan ku a papia tur e dianan a sigui papia. Nos ta bini Boneiru, esaki a bon, esaki a bon, esaki a bon. Ta nan ta papia, ta nan lo keda. Sobra na eliminando nan un pa un, dia den dia afó. Esaki ta e realidat. Ami a mira asina, mi sa. Mi a bis'é tambe. Anto, si, esaki ta e nos realidat i ami a kere ku e parti di. Esei lo bira un parti importante ku nos lo tin e forsa di haña asistensia pa yuda nos riba e kaminda nobo ku nos lo kana den kambio via huntu ku komunidat internashonal. Nashonnan Uní pasobra e ta bai over di yuda e pueblo. Ku no por a saka su som, i no saka su som, ta p'esei nan a lanta i koki pa guia otro, guia un pueblo na manera nos, huntu ku un superpoderoso manera Hulanda asini, nos politikonan, nos lidernan, nos hendenan di isla lo haña un guia pa steun nos tur den e kaminda ei. P'esei ta un di benefisio. Nos a sigui papia di benefisio pasobra ta hopi hopi ekstenso. I un di esei ta un di e motibunan ku ami, bo a ripití otro, mi a disidí ku awor ku nos kasa na Nashonnan Uní, sí, ku no ta laga e koki bai keda bai para enan ora ku no logr'é, anto e mesun lidernan ku ankra nos, ku ta interesá den nos derechonan bin papia nechi. Sigui papia nechi pasobra nan so por papia otro nan papia mesora a hinka nan den partido silencia nan hobennan e lista nan kan kan di hobennan ku ta tin un bos mi a mira nan na facebook prome ku nan a bai den partido mi for e mira un hende comenta den facebook mi a mira den un partido kawa pasobra nan a buske pa hinka den partido anto djai nan su boka sera e por papia nada mas esei mi a mira pasa e lastu añanan ku tur hopi hoben ke men di lista partido nan karga ku hobennan ku ta tin opinion ta relashon yega nan Nan opinion caba para pasobra nan bira politico riba un lista cu nan tin maki papia nada mas. Anto esunnan cu tabata papia sema ta nan bo haya nan sinta tur caminda dilanti den Eilandsstraat ta nan tur cos. Sobre hobennan nan sinta bo mucha riba e lista nan ketu ketu awe. Ni hasta Facebook mi kier sa nan por comenta mi mas. Pero esey ta no motibo nan mi dicidi den politica cu e cosnan nos a bringa peki. Un ta bai laga nan bole bai papia nan so bruwe bek. P'esei nos ta papia, nos ta bai den politica pa nos tambe papia huntu ku nan. Nos lo kere ke parti di e parti di activismo esei no ame bai hacié, otro hende bai hacié, pero mi tambe ta papia huntu ku nan pa e nan bai brua e koki. Pasobra tur e konan ku a pasando aktualmente Hulanda a mobilisando masha teribel awoki pa wak kon e por kumpra tur hende bek riba e isla Boneiru plus otro islanan pa wak kon e por bat e koki su su kita e e bista riba lokual nos ta bezig ku internashonal pero no ta nada pero e bos politiko nos tambe lo tinié huntu ku nan pa bisa esaki nos a splika. Esaki nos a deskribí kinan, bai wak, bai les'é. Por ehèmpel, bai lesa artíkulo shete tres. Sí, artíkulo shete tres ta un artíkulo ku lo bira masha importante pasobra e bin nos esei a bin para riba tur e konan ku nan a firma Wolbes, Finbes, tur e konan ei. Tin un artíkulo shete tres para riba nan pasobra tur kos mester resortá bou di lei internashonal i akuerdonan internashonal, tratadonan internashonal, ke men Tur e kona bin para para bo di esaki ora. Esei ta nos ta bringa fundamentalmente pa algo ku kon ku nan a brua nos nos haña un base tòg ku nos tin ku nos por bin bèk, bringa bèk. Esei mi ta duna nan speransa. Anke ku nan a bai Hulanda bai pleita bai no pleita bai negoshá ku gobièrnu di Hulanda. Kua gobièrnu di Hulanda? Hulanda tin fe òktober tin gobièrnu. Of tin gobierno na Hulanda? Tiene gana eleccion y sa cuanto fe october te awe nan tin gobierno na Hulanda, pero toch nos papia over gobierno di Hulanda. Na Boneiru si tin of na Isla Antillas gobierno cay kico nos a bisa? Tur hende bira loco perde cabeza un par di tempo te ora forma un gobierno, anto gobierno di worde forma pura prome Hulanda bin kita bisa nos mes a bin goberna boso na isla nan, manera hasi na Sint Eustatius. Por ehempel ku ta tin su mes opinion riba su derechonan. Pero bo ki menda papia bo ta esei, tu no ta bai gobierno, bai Hulanda bai negocia ku ken ku kua, kua gobierno, ora no tin gobierno tin Hulanda, no tin gobierno, ke men nos tin un relacion politico ku Hulanda, asina mi bisa pasobra politiconan a forma gobierno, ke añanan ku no papia no ta politico papiando pa pa e pueblo di Hulanda su gobierno, nan papiando riba un otro nivel. Di relashon ku Hulanda tin ku nos, ku politikonan ke kontra nos over di dje, ta un relashon kaminda nada di haber ku politika, ta simplemente un algo ku nan tin un plan ku nan a forsera nos politikonan ku kere ku nan papiando ku politikonan hulandes, no politiko hulandes e na e ta pasobra nan ta den gobièrnu, pasobra nan ta ta na nan pueblo vota pa nan pa tin un gobièrnu ofisial. Ke men tipiko diskushonnan nos ta sigui hiba nan pasobra tin bai yuda pueblo Boneiru. Somewhere sali for di e e e farse ku nan tin nos den djeki, si engaño ku nan tin nos den djeki i wak ku nos pone un tiki di realidat i bèrdat di kiko bèrdatmente. Esei nos a kere nos por logr'é ku ora a visualisá e koki na mundu i Nashonnan Uní bira parti di nos huntu ku nos a kere e relashon di Hulanda lo haña un base mas mas di rèspèt. Ta esei úniko kos nos ta buskando, nos rèspèt pa nos derechonan. Bon, awe tardi pensa nos a kana no yega na final di programa. Si? Minütnan, dos minüt. E keme nèt pa nos bai sera. Si mi a spera ku awe tardi tòg su nan ka skucha ku. Mi sa tin hopi kos nos ta ripití, pero tin hopi kos nos tin sigui ripití pa pa yuda, pero tin kosnan tambe nobo ku nos ta papia sigur over di e parti di kon e sistema boluntario ta funshoná, pero tambe kon e e artíkulo 83 por ehèmpel di Nashonnan Uní ta bira un base fundamental ku lo bai para riba Wolbes ku Finbes ku tur konan ku nan a firma enol. Pasobra einan nos por bai bringa un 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 sa un bringa bai negoshá. Sí, pasobra na bringa nos a bringa nos ta derecho nos ta para pa nan e ora ei na nivel mas alto e ora ei. Bon, danki pa sigui nos. Awe tardi, esaki ta nos bèrdat, si nos bèrdat, i por fact check tur lokual ku mi a bisa awe tardi, esei ta kosnan papiando a base di facts. Bon, i sintonisá nos djaluna bèk na mesun ora pa un programa similar. Pasa un felis atardi. Chau chau. Huntá i guiá pa nos lidernan di turno, awe nos ta habri wowo haña nos den un serká ku nos no ke ta. Ku poko konosementu di propio pasado i sin niun idea unda ta bai, ta un kos so ta mantené nos na bida, kome i lembe. Kome i lembe. Nos ta kome nos mes ruman pa keda na bida, anto lembe e strañero kere ku ta e ta mantene nos na bida. Kome i lembe. Kome i lembe ta na moda awendia. Boneriano ta kritika boneriano, famia ta lastra famia, bisiña ta bringa bisiña, anto ta elogia esun ku nan no sa ni ki patu a bruye. Mi ta bai mas leu ainda. Riba instrukshon, nos lidernan lokal ta dobla den tur skina i bògt, kome nos mes ruman, purba frustra e lucha ke ta hiba pa nos tur, djis pa komplasé algun strañero ku nos no sa mes ta kiko ta nan berdadero intenshon. Esei no ke men ku amor a.